PNTL sei buka tuir joven sira ne'ebé marka kór oioin iha bandeira RDTL, hodi fó ba krin Somtara iha Kakorok. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro Dili, tersa-feira, loron 17 fulan Dezembru tinan ne'e. Komandu foti kedas medidas, foti joven oan ne'ebé ninia vídeo virál iha média sosiál, hodi lori mai iha Komandu Munisípiu Dili, hodi halo prosesu identifikasaun, tanba haree mós ba joven mane ne'e ne'ebé ho kondisaun moras mentál. Nune'e, komandu foti kedas desizaun, lori joven mane ne'e ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo check-up ba ninia kondisaun moras mentál ne'e. Ikus mai médiku deteta katak, joven mane ho naran Crimson ne'e sofre moras mentál duni. Nune'e, komandu deside lori fila Crimson ba ninia rezidénsia. Maibé komandu sei kontinua buka tuir joven sira ne'ebé mak Crimson temi naran iha vídeo refere, i mós identifika tan joven balu ne'ebé mak riska bandeira RDTL ne'e. Ita hotu-hotu haree iha vídeo ida ne'ebé mak virál, kona-ba ita-nia joven oan ida naran Crimson, ne'ebé maka tara bandeira riska, ita-nia bandeira RDTL, riska barak. Tanba ne'e mak komandu foti medidas, hodi bá foti kedas ita-nia joven oan ne'e. Ita lori ba iha Komandu Munisípiu Dili. Depois ita haree tanba ninia situasaun fíziku sira-ne'e ita haree, i ita haree katak nia ne'e moras mentál, entaun atu prova didi'ak ita lori ba Hospital Guido Valadares, para atu bele hatene, prova katak nia ne'e moras mentál duni. Ne'ebé horisehik ne'e rezultadu mai katak nia moras mentál. Tanba ne'e mak ita lori fali ita-nia joven oan ne'e, fila fali ba ninia rezidénsia, i iha karantina. Ita mós sei buka tuir ka identifika tan iha joven balu ne'ebé maka ita haree iha vídeo virál katak Crimson temi ne'e, ita sei buka para identifika, atu nune'e ita bele hatene tuir motivus hosi sira riska bandeira, ita-nia bandeira RDTL ne'e, para ita buka tuir, para ita bele hatene. Ita, primeiru mak ita foti ona ba ita-nia joven Crimson. Maibé ita mós sei buka tuir tan sira seluk, joven sira seluk ne'ebé maka ita identifika tiha ona. Para atu nune'e ita bolu mai para halo identifikasaun. Deskonfia joven sira balu ne'ebé maka iha ne'ebá, tempu badak ita sei bolu para atu halo identifikasaun. Símbolu nasionál. Ita tenke respeitu ba símbolu nasionál. Ne'ebé la iha ema ida para atu halimar ho ita-nia bandeira nasionál ne'ebé maka mai ho ruin ho raan. Hodi harii ita-nia símbolu ida-ne'e. Ne'e símbolu Estadu. Tanba ne'e ita hotu tenke respeitu, tenke hakru'uk. Tanba ne'e la iha ema atu mai halimar, atu riska halimar ita-nia bandeira RDTL. Portantu, bandeira mak símbolu nasaun ida nian, tanba ne'e la iha ema ida mak bele halimar, inklui riska arbiru bandeira ne'ebé sosa ho ruin no raan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.